nangkok abang ke jasemet pen alam ke lahenlo. Arnisi kedamtang 7/4/2022 arni dak local news, News 24 along neliphan isi alam nangkarbok pon do. Labangso alam aphuthak neli lam klar kepi aphansi nanglitum aphan pini ladak neli hem jasemet pen nangchohanglo. Lapen nanglitum nangvangpi apot kadokave media korte atum ta neli hem pen nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. Jasemet pen ke lalo, neliphan Sewali Ronghangpi to alanglitum neliphan longle abang alanglitum alongle chilap ba komane alongle neli chilap pu la neliphan akoi nangpipon ke lake ahok alam kali. Lake angkur aphelong kave alam. Jasemet pen abang ke alanglitum alongle dak do pu ka patta nang-onlok ma longle do pu nang abang ke lake chokche dei. Athema patta nelitum along ta do, lapen nelitum si ladak hako pen nelitum ke rong asar iklo, lapen nelitum ke rong barim iklo, lasi pini dak nelitum chetong anta nelitum along arong ira gaonbura atum saidelo, lapen anparta nelitum SGB mata do iklo. Lasi labang ke alanglitum kaningje abang ke chokche dei, lapen labang ke ahok ter alam kali, lake hako pen nelitum alongle, pen nelitum alongle binong, lapen kedamtang ahut laso alam charvo sai aphuthak tame nanglitum kadokave ta theklong thai po media along tame. Lasi lalo, lasi labang ke nanglitum ta, neli media along ta nanglitum chiningrilo, chini atum dak nangkahumri apot, neli lamthe chot pu kali, nanglitum pini ladak neli alongle tame nanglitum paklang pon tame, nanglitum angthek pon tame, lapen photo tame nangtum en pon tame, lasi labang ke nanglitum ta, neli pini dak ningje pu aling kali, nangtum ta ahok pet alam abang ke nanglitum ta ri tarlip si ahok alam si nanglitum ta paklang nangji, lasi neli abang pu tung, lasi lapen laso alongle abang ke ko-an neli abang alongle kithi kali ma kalang ma ba neli longle binong ma nanglitum la-an media aphan ta chiningrilo ba kadokave arat aphan ta chiningrilo, lake bisas si pulo tangte nanglitum Manja pen chenglok ha Hidipi an arat aphan arju ta lake komat alongle lo pute lake ho uve phli pen ta lake amuk Terang arong, Terang arong asar atum, non ke asopo Bapuram Terang neli amatsi rong asar thibomlo. Lasi alanglitum alongle pusi lake kadokave ta thanji lake. Lasi ladak ke nanglitum arjulap tame alanglitum Sewali Ronghangpi aphan chini abang ta ave, ako alanglitum alongle ke ladak ave. Labang ke. Labang ke nelitum ke chinidetpo, athema alanglitum pu ke dak number ta hadak pilo pupo ho office along la map ta paprai ta paprai pu nelitum le pusi paprai loi mati ho. Abuhi kelang dulong ta kesung. Lake alanglitum aphansi pu nangpo, alanglitum uthai ang pen kosonsi news along nangpithek ma. Ilitum damlote uthai longle mati ho. Office ahormu ke lake uthai longle. Ta alanglitum kosonsi uthai ang pen nangtum news aphan nangpilo lake. Lake te alake uthai ang atumsi paprai tappo. Labang ke. Lapen ala adak number paprai lap thai lap ta pu neli ke manghu thuhak lo. Kosonsi paprai long mati di lake nanglitum ta chinilo, office ahormu adunong la alanglitum si uthai lo. La-anchot kali lang, aga nelitum ke alangtum office staff ta kali ho. Sewali Ronghangpi ke office staff amat lo ho. File pur ak to amethang lo ke siri le ne pine neli pilo puthekpo lake. Aga alangli la Sewali Ronghangpi apenan ta mundol lo chiwa lo. Alanglitum si klem tap klem pru patta bonai tap bonai pru tahai lake. Nelitum le rong aso chole nalo lake, nelitum ke dak ke la chubonai dun thekpo lake. Lasi alanglitum office, alanglitum office, alanglitum ahem ahum lo. Alanglitum ahem along kopisi kedo kave alanglitum si chinilo. Alangtum si dak lake, alanglitum si a photo ta media paklang theksak, alanglitum si paprai tap thaipo, klem tap thaipo. Nelitum lason ke ning ta dokde. Ako nelitum ke hodai ta rat aphan ta dito ahok alam si ningjelo, rat atum akesung alongsi nelitum gaonbura atum karjap atum. Neli methang gaonbura rong, gaonbura amat lo. Oh, anke neli lake bang alongle le kosonsi lahai keklem tap lang, neli ke bang rong along ta along longle phelang alam ke bisar lo si kedun lok lok abang lo neli ke. La-anchot lo.